Richard Elektryk. Wiesz? Richard Elektryk. Morogin. A. Kurde, Richard, ale kurwa gipko, bo impreza jest w Łodzi, czy do Łodzi jechać? A po co do Łodzi? Trzeba jechać do Łodzi, mało tego, że trzeba jechać do Łodzi, to trzeba jeszcze chopie zahaczyć o Wrocław. Bo we Wrocławiu jest marsz, wyzwolenie o konopi i jak się nam uda, to tam też bydymy. A poza tym w Łodzi jest dupno impreza. Hip Hop Bronx Festival na hali Expo. Zagrają OSTR, Grubson, NTK, Kosmos, Łona Weber, wielu innych. A najważniejsze, że wiecie co? 18, kuźwa, niedźwiedź nie śpi, 18 NTK. NTK są pełnoletni, możemy robić co chcemy. Także zapraszamy. Jo i Richard Elektryk. Bity masz? Hopie, bity mam, ale w domu na pendrive'ie, na MP3. MP3. Taśma, opie. To jest taśma. Ej, to zrobić fachmanowi, o nie w branży kupa lodi, nagrody w kategorii na najlepszy arbaj, wiesz? Zarobicie problem z głowy nawet.